tic-tac, tic-tac. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord de votre train Rocket Team. Cet engin est une prouesse d'ingénierie, alliage de différents matériaux, un style, une gueule, une allure, qui lui confère une fameuse réputation et pas mal de folklore et de légendes autour de son aura magnétique. N'importe lequel pélo qui a croisé cette machine au beau milieu de ce désert aride et maudit en garde un souvenir gravé au fer rouge dans sa mémoire. C'est toujours la même histoire. Qu'il s'agisse du gardien de vache sur son cheval qui, lasso à la main, course le bovin échappé de son ranch, ou bien le natif dans sa splendeur et ses apparats de plumes qui observe le ciel bleu en souriant. Il vous raconte les mêmes fichues sornettes. Le calme du désert, le silence trompé par quelques inquiétants d'un serpent à sonnette, reptile qui se tortille dans le sable et la poussière, le bruit du vent, puis d'un seul coup, à une vitesse prodigieuse qui surprend par tant de vélocité, un raffut de tous les diables, des gémissements métalliques. Tout est dans ce champ d'acier, d'airain, dans des reflets de cuivre, des éclats dorés, des réflexions de chrome. Et puis ces cheminées infernales aux longues et épaisses colonnes de fumée, nuages de vapeur, semblables à l'apparition d'un dragon sorti des contes les plus fantasques ou des rêves les plus fous. L'image de ce géant d'acier sur son chemin de fer a de quoi faire pâlir le kidam. Un prodigieux engin, dis-je, capable de transcender toutes les gravités, celles des choses de l'existence et de la condition humaine, mais aussi celles naturelles de la physique et de son attraction terrestre. Un train pour l'espace, un écrin de luxe et de velours, tout en carmin et boiseries travaillées pour les plus fortunés clients d'outre-terre. Ces wagons couchettes individuelles et personnalisées, sans renoncement aucun aux plus subtiles et exigeantes demandes de nos riches convives. Celles formulées comme des fantasmes. Ces voitures restaurants aux saveurs intrépides pour les plus fins palais des plus gras gourmets. Une locomotive, prouesse technique qui, sans obstacle ni entrave, chemine ses voyageurs fortuits pour des correspondances infinies. Et la folle vitesse électrique de son étrave qui fend l'air au moment de quitter le sol, un engin démiurge au royaume des machines, un règne de fer pour un roi de métal et d'acier, assemblé dans le cœur brûlant des fonderies exploitées. En garde tous vos espoirs. En partance pour un voyage de rêve à destination de l'inaccessible étoile. Ces proto-propulseurs sans égal, tels des dragons superbes cracheurs de flammes, dégagent en vapeur plus de chevaux que tous les bourrins réunis de l'ouest du continent. Même en comptant
ceux à l'abri dans les écuries des ranchs des vieilles et bonnes familles. Attention, cow-boy, gentlemen et miss ladies. De si délicats plafonniers ne sauraient être corrompus ou pire, tachés, gâchés par l'odeur d'un palefrenier. Sachez vous tenir, chanceux voyageurs. Tenez bien votre rang. Allons, enfin, partons. Montez, tenez bien la rambarde. Montez à bord. Sentez, voyez, profitez du raffinement. Le doux bruit mat de vos pas sur les plus beaux tapis et moquettes d'Orient. Asseyez-vous finalement à l'endroit de votre place notifié sur vos tickets d'argent. Accrochez la coudoir et profitez des paysages. Attention, machine, moteur, en avant! On démarre! Personne bouge là! On y va! Arrêtez! Rigolez pas! Ok. On va vous braquer, ok? Avec mon copain, on va passer parmi vous, ok? C'est un braquage, ok? J'espère qu'il n'y a pas de héros parmi vous, ok? Qu'il n'y a pas de gens belliqueux ou bêtement teigneux, ok? Vous suivez nos instructions et tout se passera bien, ok? Bon, avec mon copain là, écoutez-nous, hein? On va passer parmi vous et vous allez nous donner gentiment... Vous allez nous donner gentiment vos rêves, ok? On n'est pas intéressés par l'argent, nous ce qu'on veut c'est vos rêves, ok? On veut vos rêves! Ok? Mais on veut pas des petits rêves dominicaux de fête foraine, non! Pas de ces rêves mini ou moyens et jolis tout plein, non! Pas de ces rêves que vous avez, là, menu facile à refourguer au premier entretien d'embauche, non! Vous allez nous donner vos rêves les plus profonds, les plus intenses, les plus intimes. De ceux que vous gardez jalousement comme un trésor étincelant dans votre bruine empruntée d'embrun. De ceux qui vous rougissent les joues, rien que de les frôler, frichti froufrou. De ceux qui vous tiennent vivants et troubles le long de vos nuits sauvages et désertes. De ceux que vous tenez crispés comme un cierge érigé dans vos chalets de Montparti par vos. De ceux qui vous donnent un intense frisson de plaisir abject le long de l'échine. De ceux qui constituent votre planète chérie d'émotions et de sensations lointaines. Donnez-nous vos plus beaux rêves. Ces rêves que vous collez contre vos chairs fébriles. Donnez-nous vos rêves, tous vos rêves. Allez, putain, soyez paradins, là! Bon, les mains, là! Ça sert à rien de vouloir les cacher, vos rêves. On finira par les trouver, ok? Mettez la main dans vos bourses à turbine à imaginaire, là! Vite! Sinon, on vous crève, vite! Voilà. Vas-y, t'écoute. Donne-moi ton rêve. Dis-le, ton rêve! J'ai plus de rêve. Faites pas les malins, hein? Putain, des pauvres! Faites pas les malins, hein? Donne-nous ton rêve, toi. Moi, j'ai fait le tour du monde avec une auto-drapeuse. Pas mal, ça. C'est pas mal. Toi, ton rêve? Moi, je veux plus travailler, je veux faire que ce que j'aime. C'est pas mal, ça. Putain! Je me suis emmerdé, fait côté. Là, dans le fond, c'est quoi vos rêves, là? À voix haute! Allez, haut les rêves, là! Moi, je veux me téléporter dans le passé. Hein.
Pas mal, ça. Pas mal, ça. On va le mettre dans le sac, ce rêve-là aussi, là. Faire le tour du monde en auto-tamponneuse, c'est pas mal, ça. C'est pas mal, ça. Puis voyager dans le passé. Ouais, Et puis plus travailler, puis faire ce qu'on aime. c'est ça qu'il nous faut à nous. On veut des rêves, nous. Allez, on reste tous comme ça un peu à rêver, là. Des rêves. Allez, on est dans le train du rêve, là. Un train de rêves. Waouh. Ah, le braco a commencé que j'ai même pas pu me changer, putain. T'as les sacoches pour les rêves? Putain. Putain. Putain, aidez-moi pas, putain. Puis me regardez pas comme ça aussi. Me jugez pas, putain. Vous croyez que c'est facile pour nous? Vous croyez vraiment qu'on est né de cette manière biscornue fieffée? Qu'on était destiné avec mon copain comme ça à la marge? Que nous, on voulait devenir des bandits badass de grande fiction? Qu'on n'avait pas quelque chose à foutre d'autre les samedis soirs à la Roche, non? On voulait pas devenir, nous, des parias d'arrache-illusion à la petite semaine? Des crocheteurs filous d'accroche-cœur inventés, des braques fantasmes à la petite dégâts, non. C'est la vie qui nous a obligés à se faire la malle en criminel. C'est le monde qui nous a rendus comme ça. Fripons, vauriens, truandeurs de méninges. Nous, avant de devenir paria, on était comme vous. Des gens lambda, honnêtes, peinards. On arrivait à réveiller tranquille notre petite lambada psychédélique, juste en regardant la mer. À la vue du premier kidam venu, on s'émoustillait. On s'animait à la moindre feuille qu'on voyait voler fuchsia au vent détonnant d'automne. Oui. On pouvait y faire turbiner discret notre petit théâtre de poche intime, mais là... Non, là... Ah, c'est plus possible. C'est plus possible. On n'y arrive plus. C'est trop difficile. C'est impossible. On est comme tout rouillé, tout déboussolé, tout desséché, c'est... On a beau éteindre la radio, tourner en off la télé, on a beau essayer de fermer les pages de tous les journaux en papier friction, on est pris dans l'ombre par de bizarroïdes convulsions, comme à l'article de la mort. Pourtant, on tente de clore toutes nos prunelles, toutes nos écoutilles aux nouvelles, vieilles comme le monde, mais il y a comme une rumeur qui rampe et frémit quelque part malgré nous. Une ambiance maussade qui stagne et s'installe entre nous. En nous. Il y a comme une humeur vase fétide, dont les bulles de soufre en blabla nous en font tomber des nues et les bras. Malgré tous nos efforts, on sent un relent de glaire et de poussière, de ceux qui font ériger des murs aux hommes, qui leur collent le flingue entre les mains, toutes prêtes à faire feu dans la foule devenue bestiale, qui leur donne envie de tirer le tort à pile ou face sur tout ce qui bouge. Alors moi et les copains, pour pas crever misérable, la gueule ouverte dans notre coin, pour pas subir muet et idiot la disette de lendemain qui chante, ou alors, s'ils se mettent d'un coup à pousser la chansonnette au coin de la rue, c'est le lendemain,
avouer qu'ils ont plus la gueule du refrain guerrier qui pue la peur et la haine. Bref, avec les copains, on s'est résolu à... On s'est dit que... on s'est dit que... Parce qu'un homme, quand il n'arrive plus à rêver, qu'il a même plus ça pour se réconforter, il devient quoi? Il devient bête. Un monstre. Une bête de somme, misérable, qui traverse somnambule, ses jours tendus en pastel. Un trimard funambule, au cœur écarquillé, aux yeux cernés de toutes parts et au teint blême. Parce qu'on a beau dire, le songe, ça nous est aussi important que l'eau et le pain dans nos quotidiens de machins et de machines. Sinon, si on rêve plus, si on n'a plus le mirage dépliable en toutes circonstances à se mettre sous notre dent coquine, si on se fait plus traverser par 1000 volubiles parfums, vivants en volutes, il nous reste quoi? Dites-moi. Ouais, il nous reste quoi? Pour calmer notre soif d'utopie et notre rage d'espérance, hein? Si on regarde ce qui nous entoure sans idéal, sans illusion, sans jamais plus de promesses d'autres zéniths, et même de visites zoulous aux zoos, sans jamais plus de sapin de Noël, je vous le dis, moi, on devient souffrant, mauvais, on devient tout clébard chétif. Une vraie chimère chiffre molle. Un timbré, sans évasion fixe. On est comme incommodés. Et tu me laisses parler, hein? On est deux dans cette galère. On est comme incommodés, indigestionnés. De trop grande lucidité, on se fait tout terroriser. De trop grand désespoir. Comme un gars qui pourrait plus jamais se payer le luxe de vacances retirées dans un quelconque trou, perdu de lui-même. On est perdu. Comme un pauvre énergumène qui aurait plus l'exotisme de posséder dimanche bien embouché, à se payer en bonne tranche devant sa belle cheminée spirituelle. J'en connais combien, moi, dans mon entourage, qui non seulement portent désormais leur onirisme secret en brancard ensanglanté et en berne sanglée, mais qui arrivent plus, même plus à dormir, tout empêtrés d'angoisse qui sont, tout pétris de leurs tourments qui les font galoper en gamberge, le long de leur satanée nuit de blanc nacré, tout rompus qui sont, de toutes ces insomnies qui leur poussent, ni une ni deux à l'intérieur, comme un chien dent coriace. Ces gens-là, ils se mettent à tourner et se retourner dans leur lit, à tourner et se retourner dans leur vice, tourner et se retourner dans leur vie, dans leur merde. Ils tournent et se retournent, tant et tant. Si bien qu'il faut les médicamenter. Ils se retrouvent tout assommés, azimutés à grands coups de pilules anti-dep. Ces pilules qui dorent jolis leurs reflets qu'ils ont aperçus un jour tout mazoutés dans leur miroir marre à problème. J'y pense, même les jeunes. Même les jeunes, les ados, les enfants, putain. Les jeunes, à qui l'on répète et promet tout le temps un avenir bouché d'impasses et de falaises à rendre l'âme, ils sont de plus en plus à dessécher là, sur place, tout sec de chant, tout maigrichon d'espoir. Ils sont de plus en plus à se créer des phobies de fossoyeurs en faux billets de train-train incommodes. De plus en plus
à vouloir se faire sauter le caisson fadaise en divagation faussaire, alors qu'ils ont même pas passé la quinzaine, putain, même parfois, même pas la dizaine, putain. Dites-moi, il y en a combien autour de vous qui burn, qui pré-burn, qui post-burn, qui burn familial, qui burn professionnel, qui burn social, qui burn tout burné de tristesse et de solitude, qui burn parce que justement, ils ont plus la passion qui leur brûle l'âtre de l'âme. Tous ces pauvres gens qui se retrouvent un jour comme ça, en arrêt, comme un chien de chasse d'un coup touche lassé, gisant là, bloqué, à gare, comme un wagon délaissé sur une voie abandonnée de gare, sans plus d'issue possible, sans plus aucun sens à donner au rail de leur existence. Dites, il y en a combien? Non mais c'est fou. Cette condition qu'on a de foutu en l'air. Cet état désolé de zombie biroute qui pue le renfermer, le moisi. Ah, ça court plus vite entre nous qu'un étalon gagnant de tiercé. On dirait comme une méchante épidémie globale qui nous ferait tour à tour tomber notre masque à sourire et tout notre instinct de bonhomie gentille. Il faut dire aussi que l'avenir sent pas la chaude comptine, ni le pain beurré à la cantine, non. Il aurait plutôt l'avant-goût de chaude pisse. De celles qui font clamser piteux dans le caniveau. Comprenez, moi aussi, j'en ai vu. J'en ai entendu. J'ai vécu trop de choses pour pas de temps en temps désespérer de l'être humain. Trop de choses pour que mon cœur finisse pas par exploser un jour en bombe. Putain, des fois, merde. C'est à vous donner l'envie de vous trancher à vil à vif. D'en finir en mauvaise foi pour toutes, et pourtant, j'avoue, je décèle des idées folles qui traînent sous les tables des plus grands désœuvrés. Je vois bien des rêves étendus là sur le sol qui paraissent moisir et noircir au soleil. Il y a bien des secondes comme ça, à goût d'éternité. Il y a des personnes réelles qui soudain croisent ma route comme un arc-en-ciel et me donnent malgré moi l'espoir que peut-être un jour, oui, ces gens, vous aussi, vous les avez croisés, vous les connaissez. Ces gens cieux archange miel, il y en a. Des magnifiques gens poèmes qui transforment tous les orages, et mais à quoi ça rime, en beaux vers partagés et en odes magnétisantes. Vous savez, ces gens qui nous mettent du beau au cœur. Ces gens qui nous font battre la campagne et le tambour de nos entrailles au ralenti, qui soudain nous font fondre tout notre univers en mélasse et qui nous font dire, comme sous le coup d'une révélation, que non. Non. Tout n'est pas foutu. C'est pas tout foutu. Tout n'est pas vain, putain. Si cette personne existe, si lui, si elle, si lui, si elle est là, bien vivante, à mes côtés, ça veut dire que peut-être, il y a quelque chose, quelque part, qui vaut le coup. Oui, peut-être ça, tout ça, vaut le coup. Vous savez, ce coût exorbitant de la souffrance humaine. Oui, on sent grâce à eux, grâce à elles, on sent enfin ce quelque chose d'invisible qui devient d'un coup évident et tangible. Ce quelque chose d'indistinct qui pourtant donne sens à tout notre réel. Et c'est pour ça qu'on est aujourd'hui devant vous avec mon ami, parce qu'on n'arrive plus à mettre un songe devant l'autre, qu'on marche dans la vie
tête baissée comme des automates, tout en loques de fantaisie, tout en branle de symphonie qu'on est. Et pourtant, merde, on veut du rêve. Merde, quoi. On veut rêver. Les rêves. Comprenez, on veut crever de beauté. On veut crever d'amour. Parce qu'on agonise de trop aimer. Traitez-nous d'idéalistes. Mais nous, on voudrait crouler sous une myriade de mirobolants marmots, mirages en mirabelle, et qu'on puisse dire de nous, après coup, qu'on a vécu à jamais dans les nuages. Ah, et puis... Oh, les rêves! Oh, l'effet spécial. Ça marche. Peau de crétin. Je pose mon flingue. Ouais, bah... Tout ce qu'a dit mon poteau copain, bah c'est bien, ouais. Et bien plus encore. Vous voyez pas qu'on... Ça va péter. Vous voyez pas qu'on crève par manque de rêve? Vous voyez pas comme l'énergie négative, elle alimente tous les réseaux, les sociaux, sur vos tablettes, et tous les screens, toutes les lumières dans le rouge, les écrans et le profond du néant quand on s'y plonge et que file le temps, les yeux éblouis d'absence au réel. Mi-humain, mi-machin chose, dans l'abyssal fond, et trop de ces bulles qui ne disent rien mais qui hurlent. Un jour, il y aura le grand chut, et chuteront de leur haut-parleur les 10 heures de quoi penser. Les idéologues qui disent au nom de toutes et tous, ils ou elles veulent et ils désirent, et ils ou elles refusent et ils disent non. Et les spécialistes autoproclamés, les pipolosophes et les pipolitiques, les télémédias milliards de dolls, qui dit quoi quand lui veut cacher des choses? L'argent n'a pas d'odeur, qui dit l'autre. Mais moi j'éternue et je me mouche dans un bout de tissu sale de mes miasmes. Dès que ça me pique le nose, de me voir dans le reflet du miroir qui regarde la dalle noire de la télé fantoche. Mais tout ça là, tout ça s'infuse dans nos nuits, comme une rivière de slime, comme un magma épais, gluant qui colle à nos beaux rêves et on est trempé d'un truc moche au-dedans. Quand on se coule sous la couverture, plus rien de chouette sous la couette, on est trempé de sueur, à 3 heures du sbar, dans un cauchemar si réel qu'il a le goût du sel sur la joue et qu'on a les yeux rouges. On voudrait rêver de nouveau, monsieur, dame. On voudrait chourave vos dreams, parce qu'on est à sec de belles images, vous voyez? Mais non. Vous, votre voyage dans ce train-là, qui défie l'ineffable, pour nous, c'est un plan sur la comète. C'est de l'intouchable, qu'on va vous braquer, comme des bijoux précieux, votre couronne auréolée de prestiges royaux d'antan, là, que la guillotine aux dents gâtées a encore la dalle d'une impératrice que vous connaissez même pas son nom. Haut les mains, braco foutraque, pirates épiques, comme un empereur fou tout court, et de son cheval sur la place, impérial et tintamarre. Foutez tous vos joyaux diffus mais radieux au fond de nos sabretaches. On vous vole vos reflets et vos caras, vos diadèmes nocturnes, de songes, aux couleurs améthystes, vert de nuit émeraude, pureté du cristal et secret diamant. À nu vos rêves, à nous vos pépites. Ah putain, pas de la pyrite, hein, pas des gemmes ou de la piraille, hein, de la fausse caillasse, on veut l'or, pas le silex. Mais vos feux dormants d'espoir et de trêve, de calme et de volupté et de luxe et de satiété. On va prendre ce qui brille,
les songes, les désirs, les mitrailles de vos doux désirs et de vos douces pensées qui ornent et remplissent vos coffres palpitants de secrets, pleins de vos ardents talismans oniriques, vos superbes colliers épargnés de tracas, de cauchemars, de ceux que vous taillez en pièces. À nous les cutéreux là, avec mon copain là, les fils de poussière là, aux bottes salées et aux nez crottins. On veut comme vous s'envoler pour des ailleurs, aux senteurs inconnues, s'extirper de par ce bahut fumant de train tout en écrin de laiton, de bronze et d'acier. Nous là, devenus poètes apatrides, Gen Z a priori analphabète, pour un One Piece en quête. Nous on répand, en résonance, en écho, une incommensurable vague de devenir. On déferlera là où votre force simulacre de rejeter en bloc l'idée de faire de tout un bien commun s'échouera dans un fracas devant vos impassibles postures impostrices. Votre inextinguible flamme, soi-disant, mais en fait froide, qui ne réchauffe rien que la haine factice et pâle et amenuisée, à force de vouloir tirer la queue du Mickey capital, pour vous, laissant chacun de tirer la couverture sur votre flanc intact et froid, et de devenir, par déférence faussement consentie et vraiment imposée, propriétaire du devoir soumis de sourire. Ah oui, il faut sourire, faut être poli, oui. On se moque des cols blancs et des cravates. Nous, on les déchire, les chemises. Et on taille aux larmes rouillées de franches mimiques aux clowns sérieux par le balai de vos cimetières et les stockades portées de nos autres larmes. Vous vous prenez pour qui? À vous faire passer pour ce que vous n'êtes en rien. Vous êtes les rimes pauvres de la vie poésie, celles des complaintes sincères et réelles, de la dureté de cette fichue bohème. Vous mentez, vous usurpez. Toi, c'est quoi ton rêve? La paix dans le monde. Toi, c'est quoi ton rêve? Remplacer les voitures par des calèches. Toi, ton rêve le plus fou? Moi, c'est de partir en voyage à vélo et faire mon spectacle. Toi, c'est quoi ton rêve le plus cochon? Non, je rigole. Ton rêve que tu peux partager le plus beau? Non, mais j'en avais des cochons aussi. C'est le moment, vas-y. Ah, un rêve cochon. Tout le monde à poil. À poil les rêves! Vous mentez. Vous usurpez. Vous feignez la carte de l'indigence, du respect et de celle en joker de l'humble. Votre jeu pue le bluff et vous finirez tapis à vous cacher sous le glas de la vérité. Vos intentions transpirantes qui coulent le col de vos mascarades tomberont comme les masques. Comprenez que ce n'est en rien vos apparats aux couleurs de jadis qui nous attirent, ni même de fouiller vos caboches méchamment obscurcis de délire aux saveurs de cuir qui nous intéressent. On ne cherche pas à vous déposséder de vos lubies de possédants. Gardez bien vos souvenirs des sons du clac que vos coups de trique et de fouet faisaient sur le dos de vos esclaves asservis. C'est votre inflexible pouvoir de dormir sur vos deux oreilles. Votre bêtise comme douillet oreiller. Votre crasse certitude en parure de pyjama. C'est ça qu'on vise, mon faquin camarade et moi.
votre malsaine ignorance de votre culpabilité, votre innocence de classe, la confortable condition de vos rêves épargnés par l'impunité hors sol dont vous héritez et que vous chérissez en jouissance, en usufruit. Votre vaisseau vers vos destinations aux appétits empiriques de solder le compte d'une comète, d'un caillou tranquille, sidéral, qui traverse vos insatiables désirs de posséder plus qu'il n'est possible de dépenser, à servir la nature des choses. Ce monolithe, tout droit sorti du nulle part de l'infini de l'univers. Vous voulez le dérouter par votre déroutante course au profit, alors que même terre berceau, plus grise que bleue, se meurt sous l'étouffement de vos gaz toxiques et maladifs et nauséeux. Vos rêves dans nos pochons, vil grincheux, vous tâterez de nos armes, si par défiance humide et vaine, vous tentiez l'impossible de nous fixer de vos ronds yeux, de pauvres perdus d'avance et maboules, passagers attachés à ce train de l'espace qui ne touche plus terre, de ses essieux. Un coup de nos pistoles dans le verre d'une des fenêtres, et vous vous engouffrez dans la lucarne sans mot pouvoir dire. Allez, suffit! Videz vos rêves! Filez-les-nous! Pauvres bourgeois! Flo, Mais il y a un autre effet spécial. Là-bas, à la fenêtre. Je crois qu'on est passé du désert américain à... C'est quoi là-bas, ceux qui voient? On est sous l'eau. Oh, il y a des poissons. il est dingue ce train. C'est fou. Je m'étais endormi, puis paf, on est devenu sous-marin. Dingue. Si on improvise assez, peut-être qu'on verra la 3e vidéo où tu vas voir, c'est super, on quitte la Terre. C'était avant dans le texte. C'est Tu vas voir. l'espace-temps. Oh là là, mais il y a tellement d'effets spéciaux dans ce feu lucette, c'est waouh. Vous avez eu des subs? Non, je déconne, il n'y en a plus. Ah! Putain, j'y pense. Tu sais, Flo, Ouais. quand j'étais petit, tu sais, quand je passais tout le temps marmot tout plein, à me mystifier en jouant, Ouais, je vois. à me prélasser tout chaud, tu vois, tout bien dans le jeu, tu vois. Ouais, tu joues quoi. Le jeu, il y avait que ça de vrai pour moi d'ailleurs. Que le reste, c'était que de la contingence de caserne, un peu rébarbative et ennuyeuse. Entre ce que je devais au repas, au devoir, au coucher, entre les « oui madame » et les « pardon monsieur ». Quand je m'étais pas encore tout aplati le cerveau en salaire, en études, en planning, en utilité, en sérieux, en courbette et en ton bien séant. Quand j'étais enfant, ben, vous savez à quoi je jouais? Vous savez c'était quoi mes jeux? Vous savez à quoi je faisais roucouler tout mon temps de parade fictionnelle? Un peu comme une roulette russe? Eh bien, je vous le donne en mille. Je jouais comme tous les petits garçons à la guerre. Putain de merde. Je jouais à la guerre. Je jouais aux gendarmes et aux voleurs, à la marine et aux pirates, aux résistants et aux nazis, aux cow-boys et aux indiens, autant que plastique tricolore et aux troufions tout filus, pas de chez nous. Putain merde. Je jouais à la guerre et j'aimais ça. J'aimais tellement ça, la guerre. Tu sais, c'est comme si cette envie d'ennemi, comme si ce désir de violence, il nous poussait du dedans dès le plus jeune âge, comme des blizzards d'anglais, comme si on nous les transmettait malgré nous, dans nos gènes, pas gênés pour un sou.
À peine on sait mettre un pied devant l'autre, à peine on a appris à gazouiller maladroit nos premières syllabes, que nous voilà déjà à faire des bangs, allez bim, des vrrr, allez paf, avec, entre nos doigts pas encore ensanglantés de tous nos maudits désarrois et de nos fichues désillusions, des petites figurines innocentes en plastique qu'on aime lentement à assassiner, à exploser, à taillader, à brûler vif, à mettre tout zen en bleu au bout de la queue d'un peloton d'exécution imaginaire. Putain, tout ce temps qu'on est, on a joué à la guerre, on aime jouer à tuer. Putain. Même là maintenant. Je fais une parenthèse, mais pardon, mais vous voyez avec les copains de Feu Lucette, on s'était mis en tête d'écrire une histoire marinée en sauce un peu western, d'où les costumes et les effets spéciaux. Comme ça nous faisait marrer. Et qu'est-ce qu'on a trouvé ? C'est quoi la première idée qui nous est venue et autour de laquelle ensuite on a brodé ? Parce qu'on aurait pu vous raconter l'histoire d'un jeune homme aventurier, au départ un peu bouseux, un peu miteux, comme qui dirait un peu à l'ouest. Un jeune homme qui part comme ça à l'aventure faire fortune. Et puis qui tombe dans son périple sur une jeune et belle paysanne. Disons qu'elle s'appelle Lucette, cette paysanne au grand cœur. Lucette. Et les v'là à devoir survivre à 1000 dangers. Les v'là qui tombent amoureux en plein milieu des éclairs, des gares, de la faim, de la lande et de l'hiver qui s'étendent à perte de vue devant eux. Au final, ce jeune homme et Lucette, on les aurait dépeints heureux, tous les deux, se tenant la main devant la mer Pacifique. Imaginez ça. Ah, ça aurait été un beau bouquet final sur lequel on aurait pu qu'à lancer tranquille le générique tout en dentelle. C'est vrai, ça aurait été pas mal, ça, hein, Flo ? Ouais. Hein, Dan ? Il y aurait eu un petit générique avec un solo de piano comme ça. Ça aurait été beau, on aurait vu les amoureux se regarder, puis regarder la mer, l'océan Pacifique. Ah, on aurait même pu esquisser une morale, comme quoi, peu importe les embûches, peu importe les difficultés, peu importe la maladie à la mort qui rôde toujours là, dans le coin, à nos côtés, peu importe, parce que toujours, il y a l'amour qui triomphe. Toujours l'amour qui doit triompher. Ouais, non. Arrête le piano. C'est pas ça qui nous est venu. Non, le premier truc qui nous est venu, le truc qui nous a fait pop dans la tête, c'est de vous braquer. Voilà. C'est de prendre des pistolets et de vous braquer et de jouer un peu la violence. Et nous voilà, Flo et moi, comme des gamins avec des armes au poing en plastique, avec vous en face, vous qui n'avez pas que ça à faire, hein, vous qui n'avez rien demandé non plus, que vous en avez chié aussi aujourd'hui peut-être, vous en avez chié aussi peut-être dans la vie de votre côté, mais que en vrai vous ne méritez pas, somme toute, qu'on vous traite comme ça, en malandrin, comme ça. Hein ? D'être pointé comme ça avec un flingue. C'est vrai, on vous prend à partie, puis on vous kidnappe un peu votre temps libre. Plus vraiment libre d'ailleurs, mais... Bref, tu peux recommencer le piano. Je suis en confidence, je me sens bien dans ce train, alors je peux vous le dire. Maintenant que j'ai perdu le goût du jeu, maintenant que je me suis rempli et rentier de ce pestant moi adulte, ce moi qui me fait tout voir en cloison pas terrible et en mine patibulaire, maintenant que le réel, il m'a bien rattrapé, ouais, bien rattrapé, parce que ce réel, il me semble tout en fêlure,
comme dans mes plus vifs cauchemars. C'est lui le réel, c'est lui le monde qui joue maintenant à tuer. C'est lui qui aime à marauder cagoulé en bourreau et en assassin, et moi, je reste paralysé maintenant que c'est le monde qui joue à tuer. Maintenant que ce sont mes frères et mes sœurs qui semblent avoir le goût du sang sur les babines. Mes semblables qui ne peuvent pas faire le moindre mouvement sans ennemi déclaré, car regardez de plus près, on veut tous à mort de la lutte à mort. Contre on ne sait même pas quoi ou même pas qui. Quand même, ça nous fait vibrer quand ça nous arrive d'annihiler comme ça l'autre. Par exemple, d'une simple moue qui se veut maline. Une moue dégainée comme ça, en coin, comme un véritable coup de poing. C'est notre intransigeante extinction de tous les différents feux qui alors s'expriment. Comme si on dégobillait d'un coup tout notre bile. Oui. Me voilà paralysé maintenant que le monde court vers un endroit qui n'est pas du tout moi. Un endroit qui n'a rien de commun avec mes valeurs et mes rêves. Maintenant qu'il prône l'indifférence, l'égoïsme et la haine, ce monde, maintenant qu'on y est baigné et tout imprégné de cette violence qu'on a même pu dématérialiser, au point que, vous en conviendrez, ça ne nous frise plus du tout la couenne quand on la croise, cette violence. À peine un frisson parfois, mais ça, c'est plus par politesse, plus pour la beauté du geste. Parce qu'on a beau dire, on s'habitue. On s'est habitué, on s'y est habitué à la violence, vous savez. Vous savez, comme ces crabes qu'on a lentement ébouillantés dans la grosse marmite de la réalité. Eh ben, moi je vous le dis, merde. 1000 fois merde. Je vous le dis, moi, messieurs et mesdames. Je vous le dis. Rideau. Il me reste plus qu'à baisser les armes. La larme cristallisée à l'œil. Ouais. Il me reste plus qu'à rendre l'âme. Je déclare forfait. Tout fort, tout haut. Haut les mains. Peau de larbin. Je vous le dis, moi. Plutôt me tuer que de tuer. Mais non, je rigole. Faisons une mort imaginaire comme dans un rêve. Pas! Et dans ce rêve, je regarde par la fenêtre et qu'est-ce que je vois? Qu'est-ce qu'on voit par la fenêtre? Les étoiles. Il y avait vraiment beaucoup d'effets spéciaux. Regardez, je quitte cette vie, je quitte cette terre. Regardez, me voilà là-haut dans les étoiles, loin, très loin, là où plus aucun cri humain ne résonne, là où plus aucun fait divers ni sécheresse saisonnière et intime ne me parviennent, là où tout est calme, là où tout est silence intersidéral et vide sidérant. Mais comme vous le savez, le vide n'est pas le rien. Le vide, c'est le seuil impondérable de tolérance à passer pour que tout devienne possible. Les possibles à venir. Ah, l'avenir impossible. Ah, ce silence commun, comme condition sine qua non à toutes nos résolutions occultes et à toutes nos promesses chéries. Allez, rejoignez-moi, fermez les yeux dans cette prière très terrienne.
nous voilà à regarder ensemble tout ça de haut, de là-haut, cette terre. Tout indifférent qu'on est devenu à la pitoyable et pourtant aimable comédie humaine. Regardez. Et puis, riez de tout ça, riez franchement de vous-même. Écoutez les rires. Observez bien autour de vous vos voisins, l'univers. L'univers, lui, se porte bien. Il continue nonchalamment son petit bonhomme de chemin. Il s'étend, il s'étire, chouchou de tout son long, à travers son joli cocon cosmique. Il est là, cet univers. Encore tout étincelant d'un milliard de beautés féeriques. Suffit de bien le regarder, cet univers. De le regarder droit dans les yeux macro-mini. Allez, calez-vous bien au fond de la grange de l'univers infini et puis patientez là, ici, tout là-haut. Tout au fond de votre cerveau, enfin décorseté et débranché. Et on ne sait jamais. Peut-être bien qu'à ce stade terminal de vous-même, qu'au sein de votre stratosphère reculée à bien des années-lumière, vous parviendra-t-il au fin fond des accords de piano, un chant ancien, un chant qui vous semblera en cet instant nouveau, un chant riche de tous nos secrets diluviens enfin partagés. Lucette. Écoutez. Les quelques accords de piano, le vide, le silence et l'univers. C'était Felucette. C'était Felucette au Phénix Flamel. Merci. Merci à Mathieu de nous avoir reçus. Merci à Mathieu beaucoup de nous avoir reçus. Avec notre wagon bordel. Avec des effets spéciaux dignes des plus grandes productions hollywoodiennes. Et une synchronicité vraiment travaillée au top. Au top. Le souffle. Merci à vous d'être venus. Et on va quand même faire passer un petit chapeau, histoire de... Parce qu'on vous a braqué vos rêves, mais on va vous braquer votre monnaie aussi. Deux chapeaux. Oh là là. Deux chapeaux. Remplissez tout avec vos rêves. De la menu mitraille, on prend tout. On prend tout. Et des chèques aussi. Des chèques à blanc. Des chèques... des cartes bancaires. On prend des tickets resto, des chèques Fnac. Non, je rigole. Non, et quoi vous dire... Je vends un Vito immatriculé. Non, et quoi vous dire, voilà, merci à Mathieu. Et sûrement le prochain Felucette aura lieu à la Chaume. Et voilà, c'est tout. Vous regarderez sur les réseaux. Et je crois que c'est encore ouvert, on peut boire des coups encore. Donc n'hésitez pas à boire des coups. Et puis n'hésitez pas à boire des coups. Et ah oui, il y a la chaîne YouTube des concerts, donc vous pouvez trouver tous les concerts de Felucette sur la chaîne YouTube Felucette. Ah oui, et Dan, il t'a ramené les bouquins. Si jamais vous voulez, pour les gens qui sont nouveaux, on a un livre Felucette qui représente les 20 premiers concerts. En fait, on fait plus ou moins un concert par mois, dans des lieux différents, avec des invités différents, sur des thèmes différents, donc chaque concert est différent. Mais du coup, on a sorti un livre pour les 2 ans, qui sont les 20 premiers concerts, que Dan a là, si vous le voulez, à disposition, si vous voulez l'acheter pour 10 €. Oh, c'est pas cher, dis donc. Voilà. Est-ce que vous voulez rajouter quelque chose, le public ? Merci à vous. Merci.